សូមគោរពនិងជម្រាបសួរសម្ដេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីអ្នកកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីបាយយន់ថ្ងៃនេះដែលជាកម្មវិធីមួយតែងតែបានលើកយកនៅខ្លឹមសារដែលតាក់ទងទៅនឹងយុវជនដើម្បីពិភាក្សានៅក្នុងវេទិកានេះដើម្បីជាប្រយោជន៍នៅក្នុងការចែកជូននៅបទពិសោធន៍ចំណេះដឹងនិងគំនិតយោបល់ល្អៗជាច្រើនដែលតាក់ទងទៅនឹងយុវជន បាទដោយជាសោកមេដងកម្មវិធីបោះយើងតែងតែបានអញ្ជើញវាគ្មិនក៏ដូចជាយុវជនឆ្នើមឆ្នើមបានជើញចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនេះដើម្បីជាការចែករំលែកក៏ដូចជាការបង្ហាញជូននៅទស្សនៈរបស់យុវជនតាក់ទងទៅនឹងប្រធានបទដែលបានលើកឡើងជាក់ស្ដែងកម្មវិធីបាយយួនថ្ងៃនេះបានលើកយកនៅប្រធានបទមួយដែលស្ដីអំពីការចូលរួមរបស់យុវជននៅក្នុងពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីប្រពៃណីជាតិ បាទដោយយល់ឃើញថារដូវកាលនេះគឺជាការអបអរសាទរនៅការប្រារព្ធពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរប្រពៃណីជាតិបាទហើយជាការចូលរួមយ៉ាងសកម្មពីយុវជននៅក្នុងការថែរក្សាលើកតម្កើងវប្បធម៌ប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់របស់ខ្មែរបាទដោយយល់ឃើញអំពីសារៈសំខាន់នៃការចូលរួមរបស់យុវជនកម្មវិធីបុណ្យយើងក៏បានលើកយកនៅប្រធានបទនេះ នឹងមានការអញ្ជើញចូលរួមបកស្រាយពីសំណាក់បងប្អូននិស្សិតតំណាងនិស្សិតនៅក្នុងសាកលវិទ្យាល័យភូមិភ្នំពេញបាទទីមួយគឺបងប្អូនចែងវត្ថុបងប្អូនចែងវត្ថុគឺជានិស្សិតឆ្នាំទី4នៃសាកលវិទ្យាល័យភូមិភ្នំពេញដែលជំនាញបងប្អូនគឺជំនាញអក្សរសាស្ត្រនិងបងប្អូនទី2គឺបងប្អូនកាយចនាគឺជានិស្សិតផ្នែកអក្សរសាស្ត្រផងដែរនៅសាកលវិទ្យាល័យភូមិភ្នំពេញបាទចង់ដឹងអំពីខ្លឹមសារ នៃកិច្ចពិភាក្សារវាងខ្ញុំបាទជាមួយនឹងដំណើរនិស្សិតដែលអញ្ជើញមកពីខាងសាកលវិទ្យាល័យភូមិភ្នំពេញដែលស្ដីអំពីការចូលរួមរបស់យុវជននៅក្នុងពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរប្រពៃណីជាតិមានខ្លឹមសារចំណានោះសូមអញ្ជើញតាមដាននៅកិច្ចពិភាក្សារវាងខ្ញុំបាទជាមួយនឹងនិស្សិតដូចតទៅបាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងពីរបាទអរគុណណាស់ចំពោះការចំណាយពេលវេលាមមាញឹកនៅក្នុងការសិក្សាអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីបាយយន់ថ្ងៃនេះ បាទអញ្ជើញដំបូងចង់ឲ្យបងប្អូនបង្ហាញជូនអំពីចំណាប់អារម្មណ៍បន្តិចតាក់ទងទៅនឹងការចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីបាយយន់ថ្ងៃនេះក៏ដូចជាចំណាប់អារម្មណ៍របស់បងប្អូននៅតាក់ទងទៅនឹងការប្រារព្ធពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរប្រពៃណីជាតិនៅពេលខាងមុខនេះតើអ្វីទៅជាការចាប់អារម្មណ៍របស់បងប្អូននៅក្នុងនាមបងប្អូនជាយុវជនបាទសូមអញ្ជើញបងប្អូនបាទធម៌បុណ្យគេបាទសូមជម្រាបសួរសំណាក់ទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រ
ពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំគឺជាពិធីបុណ្យប្រពៃណីជាតិកម្ពុជាយើងដែលមានតាំងពីយូរលង់ណាស់មកហើយដូច្នេះហើយប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរតែងតែគោរពស្រឡាញ់និងប្រារព្ធធ្វើពិធីនេះជារៀងរាល់ឆ្នាំបាទគោលបំណងសំខាន់នៃពិធីនេះយើងចែកចេញជាពីរគឺទី1គឺមានន័យថាប្រជាពលរដ្ឋធ្វើដើម្បីថែរក្សានៅទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីនិងវប្បធម៌ជាតិរបស់ខ្លួន ទី2គឺប្រជាពលរដ្ឋធ្វើពិធីនេះគឺដើម្បីលើកស្ទួយលទ្ធិសាសនាដែលយើងឃើញថាបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីនេះមានការទទួលទេវតាឆ្នាំថ្មីក៏ដូចជាការរៀបចំផ្ទះសម្បែងដើម្បីទទួលទេវតាឆ្នាំថ្មីក៏ដូចជាសិរីសួស្តីឆ្នាំថ្មីផងដែរនៅក្នុងនោះដែរដើម្បីឲ្យយុវជនយើងមានចំណាប់អារម្មណ៍ថាតើពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីហ្នឹងយើងមានតាំងពីពេលណាមក ហើយខ្ញុំចំពោះខ្ញុំខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ទៅលើពាក្យមួយដែលយើងសន្និដ្ឋានថាពាក្យថាសង្ក្រាន្តតើពាក្យសង្ក្រាន្តហ្នឹងយើងមានប្រើតាំងពីពេលណាមកបើតាមការរកបស់ខ្ញុំពាក្យថាសង្ក្រាន្តនេះគឺយើងរកឃើញនៅសតវត្សទី9គឺសិលាចារឹកកាល 650 ជ្រុងអេដែលបានខ្ញុំរកឃើញគឺនៅបន្ទាប់ទី7មានន័យថាគាត់មានប្រើបុរាណខ្មែរយើង លោកមានប្រើពាក្យថាសង្ក្រាន្តនេះមិនតែប៉ុណ្ណោះនៅក្នុងសិលាចារឹកកាល 34ជ្រុង 2នៅសតវត្សទី11នៅបន្ទាត់ទី18ក៏មានពាក្យថាសង្ក្រាន្តនេះដែរហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះយើងក៏លើកទៅមើលសិភៅលោកសកស្ដេចនៅសិភៅក្បាលទី8របស់គាត់ដែលគាត់បានរៀបរាប់អំពីពាក្យបុរាណមួយចំនួននៅក្នុងនោះយើងឃើញថាពាក្យសង្ក្រាន្តហ្នឹងគឺមាននៅក្នុងសិលាចារឹកកាល 206 សិលាចារឹកកា 34សិលាចារឹកកា 132សិលាចារឹកកា 114និងសិលាចារឹកកា 165សិលាចារឹកកា 38សិលាចារឹកកា 33សិលាចារឹកកា 56នៅក្នុងសិលាចារឹកកា 38គឺភ្នំជីសូគឺនៅបន្ទាត់ទី 26 រីឯសិលាចារឹកកា 114គឺប្រាសាទកប
ហើយយើងឃើញថាពាក្យថាសង្ក្រាន្តនេះគឺខ្មែរយើងមានប្រើតាំងពីមុនមកមិនមែនមានតែប្រើនៅសម័យបច្ចុប្បន្ននេះទេចឹងសបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាពិធីបុណ្យនេះគឺជាពិធីបុណ្យមួយដែលដកជាប់នៅក្នុងព្រលឹងរបស់ជាតិវប្បធម៌របស់ជាតិទាំងសាសនាទាំងពុទ្ធិចៈទាំងអនាចៈគឺផ្សារភ្ជាប់គ្នាមិនថានៅកលៈទេសៈណាទេបើយើងផ្អែកទៅលើវចនានុក្រមសម្ដេចសង្ឃជួនណាតវិញលោកថាពាក្យថាសង្ក្រាន្តនេះមានន័យថាជាការផ្លាស់ប្ដូរ
năm thay. Sang cán trai chân chìt bảy. Tì mũi cứ tha thay tì mũi cứ thay châu cho năm. Miền này tha thay châu cho năm thay nương ai. Thay tì pí cứ miền này tha thay còn đà cứ pia văn là bạch. Để thay tì bấy cứ thay làng xã cứ pia làng xã nương ai. Bên chân dông đồ tam ai cái xa rồi bỏ lục dòng rồi đấy. Có đôi chia xì la cho đất khăm ai dương để miền chạy đây nó không sập khăm ai nữa. So mình chạy khơi tha. Bịa tha sẵn cán, có đôi chiếc vị thị bọn châu cho nam nâng. Cứ miên tăng bị vô lông nào bằng hời. Hãy khả mai dưỡng nơi ta bà tị bắt nâng cổ rốt. Và rốt thơ chỉ riêng rồi cho nam. Bà ở con châm phu ca chạm ra bọc ôn tệ tôn. Tại nâng ca bà rốt vị thị bọn châu cho nam khả mai. Bà bình chiếc đại miên tăng bị vô lông nào bằng hời. Hồi bọn bàn đập là do cho tôi đã hãy bọn chạy rõm thật lửa. Với đại phụ bàn sắc xa xa rai chiêu. Cả lòng bọn ít tệ tôn tình nâng sẽ là trả ra. Cả đôi chiếc át thần này bịa sẵn cán phong đài. Ở con này châm phu ca chạy rõm bọc ôn. Chúng tôi ôn xây vinh nước nông nghiệp ôn chỉ giúp bổ chuẩn mình nhẹ như sao mày đi ta ôn vô khơi tha giúp bổ chuẩn miền ở cả hải kha miền ở cả châu rùm nước nông kinh ca sừng cúm hay có đôi khi ca sừng kết bọc ôn ta khơi tha giúp bổ chuẩn sập ngay đi tẹo tông từ nương ca châu rùm thay đặt sao bọc bay đi tùm lên tùm lọp có đôi khi ca vào rốt bị thi bôn châu trang không ai nước nông ca lên là bài bị chìa prey ca sầm này nước ca đăng côn chun cho bộ bộ này ta ta miền lệ cái nạn này chìm phục ôn ôn vô khơi nhà mình mà xong chừng chúng tôi đi theo với nhóm giao thẻ vị thi bon cho chăm khmai giờ nữa mình miền tăng vị vui giao nam ở hai con có con tái chúng tôi du vị chân giờ nơi nơi bay bắt chập bon đấy miền ca khóc lại pi môn ca pi môn nơi bay đại dương cho chăm thay nơi bay dương cho từ cho luôn vị thi cho chăm khmai từ qua từ anh cháu giờ miền khơi thẻ vị chia chân nhớ chịu xe du vị chân con lên là bay vị chia bay chúng ta mở tới có làm khả năng cao cho rộng ở trong thầm mây. Bạn chà, có vấn tay ở nơi bây bạch bọn này để xa tay xung cung dương mình ca đi chùm rán xong phải tùm nợ tùm nợ. Bạn thưa ai dù bị chôn môi chùm nuốn có là xây cho bà rộng chùm môi nợ bài một chiếc bây dương ca bình muốn này. Bạn có bài tới chi ở tiêu hoa thạ đôi chìa rộng rây ấy thử vệnh chấn. Bạn thưa ai vì ai thưa ai ở bây nơi dương đó vì ăn thôi bẩn tịt. Bạn còn một tay trong cuộc phần không theo dù bị chôn giờ nó có chơi ổng có ở từ lê máu chui cà phê bọc thô bọc bay này chết bị rút theo bởi dương chứ con không ai dương chứ con không ai từng ở khnê tay dương ở bẩn tay dương ở châu ruộng cà phê bọc thô bọc bay này chết dương tay dương ai là cái chui. Bạn chẳng dương trơ tay nghe mở rộng ca lên là bài bởi chia prey ở bộ co và giá cắt ca lên bài bị chia prey đó mà theo những lời ăn thật sự bài viết của mẹ ăn thật này bảo viết này ca lên rồi bài bị chia prey viết vừa ở dương nữa bọn con ở sao một kỳ phiệp chà sao một kỳ phiệp nâng ở ca chơi vô lại chia sai kia từ bên từ một chà hay môi nói tiếp trong phố cái ta một cây đã bao nhiêu một chân nó không phải thi chơi chơi nào không ai nâng nâng với men pi chấm nói nâng vậy môn từ bộ của nhóm chia sai được kia chúng tôi này rí là rí dù vào tay quất cua tay ở một ngày cho năm thứ mấy nắng rửa ngày cho năm thứ mấy nắng quất trăng miền tây tì ở đôi chia chút sủng áp te rìp chom te chui đôi chia ở rìp chom thu tiền ca phi ấy tặng ở nắng nước lại tì ca đã bôi chia đồng bấy rìp chom từ tua tẹp đa năm thứ mấy đồng bấy chu ở đó nơi ở sài sút đây đọc kẻ than bỏ giờ hơi ở môi bên tiệt nước pe ở cho năm thứ mấy nắng ở không niêm dương chỉ dù trốn dương cua tài ở mấy cái tập cách mà chúng cua mẹ đa vậy đa bạn bớt sân chỉ dương ở con khoa qua được vua là anh trắng dương ở bữa tối qua đây tay bớt sân chỉ dương ai mới là tập hiệp dương cua tài phơi chuyện bay bạn trà rư có tiên thốt ca rư ở bãi xây nằm bay ôi ở phòng mẹ đa dương nó có tập vua bạn trà chứ có ban bôn đây kia dương ở hay môi bên tiết dương ai chôn chia sùng liền bổng pẹ
rồi có vật thảo bài xem xem đồng bài chôn quạt chứ cả đăng con bỏ dân hai có chia tùm liên tùm lộ quay này dân sang Việt Nam ở đây chăng បាទអរគុណណាស់ចំពោះអូលត្រីចាណាដែលបងប្អូនបានចាប់អារម្មណ៍តាក់ទងទៅនឹងសកម្មភាពរបស់យុវជននីតិកលមកក៏ដូចជាផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងកតបកិច្ចរបស់យុវជននៅក្នុងពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរប្រពៃណីជាតិរបស់យើងជាពិសេសបងប្អូនបានលើកនៅទិដ្ឋភាពទី1គឺការចូលរួមលើកតម្កើងវប្បធម៌ប្រពៃណីតាមរយៈការលេងល្បែងវិជាប្រិយ ហើយនឹងទី2នោះគឺការប្រតិបត្តិនៅក្នុងនាមជាកូនជាចៅដើម្បីតបស្នងសងគុណចំពោះអ្នកដែលមានគុណអរគុណណាស់ចំពោះទស្សនៈរបស់បងប្អូនស្រីចុះចំពោះបងប្អូនវត្ថុវិញបងប្អូនយល់ឃើញថាតើនៅក្នុងនេះបងប្អូនជាយុវជនបងប្អូនមានអារម្មណ៍បែបណាដែលបងប្អូនរស់នៅក្នុងសម័យដែលជួហើយបងប្អូនមានឃើញការរីកចម្រើនហើយឃើញថាយុវជនជាមានឱកាសច្រើនណាស់នៅក្នុងកិច្ចការសង្គមតើអ្វីទៅដែលជាការយល់ឃើញរបស់បងប្អូននៅក្នុងការចូលរួមរបស់យុវជននៅក្នុ
dưới cái đôi chi tu nên thi bảo chủ chun nơi khôn bị thi bon châu trong khai này mà xong chừng xong ở cồn chúng tôi xin nô bảo bom chúng tôi tu nên thi bảo chủ chun nơi khôn bị thi bon châu trong khai này cái đôi chi rút những bài toa tem đón cứ dừng khơi thà thà dừng dừng xu sẩm ra chất đường thưa bờ nam muối không niêm dương chỉ dụ chốn dương thở tạm miên ca bị chà là bàn cho bà sơn là hai đấy bàn chỉ dụ chốn chạm máy tơ tại châu rúm thay ra xa sẩm bát và bát thó lên là bài bị chia bảy đồng bảy thay ra xa nếu không bị thi bón châu cho nam khai nè bà chỉ ca bớt nè là bài bị chia bảy viên non một nơi cài xăm tiền mòn mùn chỉ sẽ cứ cài xăm tiền mòn mùn là bài bị chia bảy thưa ơi dù chôn dương chả lát vinh vầy bố rán lúc mình chết tới bậc cao là bài anh mau dùm rạp ôi dương lên tới ọt miên cô bồng nón thì lúc miên cô bồng nón nâng miên chả không bị sai cho bà loa tha ủ thò lên tiên bọt ta tiên bọt bia chia kỳ la bà phê đấy bà chia kỳ la mũi đà hát tên cầm lăng xa mà kia nó không cống tên cầm lăng cài bộ côn mà nè ôi chết bông bếp xa mà đấy hói chết dục chi chùm nè lực lỡ đại cụ mà hàng tiền chẳng những khơi ta cha bồ rán ắt ao dụ chôn những spắc tê ắt ao dụ chôn những chel tê miền này ta châu rùm lấy là bài chia bài nữa ao dụ chôn những chlát viên vây nó còn ông càng nghe và chạm thằng ai có đôi chia nó còn ông ca lên là bài ấy xem xem những đàn mùi viên tiết những khơi ta hai đấy ban chi akapki ria là bao dụ chôn sập ngày nữa bài chia mình châu chết lên là bài chia bài phía trái này là để nhung xua tới ta hai đấy ban chị bò mình châu chết lên có tha đôi sao còn không yên thả lên bài nó đôi chị bồ ran pe con miệng đôi chị cứ thả nó đôi chị bồ ran pe giấy con cứ thả nó đôi thằng mình toàn thằng máy và cái phần tới con lịch âm pi à tạ sinh nhàn bọc luôn cho năm pi pon đập rám dương à diên à hạ cung à diên nâng cao là ngay và tê thằng đóc nứng ru mình chôn nếu chị hạ cung tê mùi chứng cao na dương ấp che âm pi à vậy để chị à tạ sinh nhàn là bao dương đôi chị là bay là bám chùm riêng rưỡi môi co phía xa là bao dương cái nào dương ở chế viết cho bác nó về để dương châu từ hạ cô mà diễn cái xua tha ta này ai mau vì ná mau bị khmai miền ấy sùng khán ta châu cho nam khmai phú miền là bài chiết bảy này anh chơi lên thế chắp đập về chun chít khmai dụ chun khmai ở chơi lên nhưng chứ còn nó về để dương châu luôn bậc cụ bậc trên khẳng thay ba bậc thọ nâng sùng cúng dương có miền cà thẹn chọc nâng dụ chun dương cua tại cất hay cua tại bậc trà ná tha bậc tê chiết dương sắp thứ hai nó cầm bông tại ạ thì hòa thầy cầm bông tại tàu mộc thầy chẳng dụ chốn miên tu này tì muối phùng rừng phù dụ chốn chia sò tru này bờ tây chiết chẳng dụ chốn tàu tại phùng rừng sầm mặt tập phe bọc luôn ca vô đằng bọc luôn tệ tôn nâng à tạ sinh nhàn bọc luôn tệ tôn nâng bị chia xác tệ tôn nâng ca châu rùm không sùng cung bên chẳng dụ chốn nâng ca châu rùm không sùng cung cứ sầm khăn à đầm bay ở dụ chốn chiên tàu đó sầm rạch bán chỉ nẹt đắc nón chính nè cục cung sát ba na muối chính nè thưa ở bề chết miền cài đi chìm ràng bà ở quân phổ ôn mật thổ đại phổ màn chạm rầm nơi test nè rập ôn trong niệm phổ dụng bổ chun đại âm pi sẽ cầm một phìp của đôi chi ở giọt bát bao dụng bổ chun của đôi chi tu luyện tiêu bao dụng bổ chun được nông ca thay ra sao bậc pini từ niệm tâm loại máy để chiếm xếp ôn màn chạm rầm từ lơ ca lê là bài vị chi pray bà tức thì mối tiết bong choi phổ ôn mật thổ chạm rầm từ lơ tu luyện tiêu bao dụng bổ chun được nông ca phật đại bát chi côn chi chau chi sáma chức nơi không khru sa mối thà ta dụ bổ chun dương miên tu luyện tiêu vậy khác đam bay chi cắt tạm một cây sầm đai nơi cả đằng côn chi ca song côn chấm phu nơi miền côn nơi không bị thi bôn châu thang khai bảo dương ta dụ bổ chun cù thôi khác mà sống chừng bà sống ở côn chấm phu sầm nô chấm phu cắt tạm cây bảo dụ bổ chun chấm phu bị thi bôn châu chnam nứng chấm phu khru sa mối chấm phu sầm côn mùi cắt tạm cây chấm phu khru sa sruo tê
còn để dụp chôn nâng bà tế bát khu nâng lọ hãy dụp chôn nâng chúi ca nghi ở phục mà nai ưu thơ tha nó bê bọn chô chân nằm nâng dương ta rịp chôn phá tế đồng bây tử tùa tế bà đà chân nằm thầm mây chân dụp chôn nâng chìa cầm lăng nơi khu nông tế nâng trâu tế chúi ở phục mà nai rịp chôn ca nghi nâng hãy chìa bì xe nó cứ dương trâu tà bởi xanh chìa dương miên chìa xóm bà rẽ rưu mua cò chìa chùm nay à ha chìa mà hôp à ha dương cua tế chôn lô nẹ miên côn bò dương bì phua tha nẹ miên côn bò dương xâm khăn à lúc nơi lúc trình châm dương bay bay thay ra xa dương màu tăng vì tôi rồi hồ đo dương thông bằng nét nhưng dương trâu thì che son côn con bình nhưng ở cả bọn chỗ chân nằm thầm mây nâng cứ khmai dương thôi bọn chỗ chân nằm thầm mây nâng cứ đừng bay áo côn nâng nên ở cả đừng bay son côn đó là phục mà đài đừng bay miền ở cả bê kla tức dương thà dương tự sẵn bè nó vọt bằng thái dương plek bè ruột rồi bỏ dương nơi không thể dương ở đây sẵn người quát dương ở đây là tùm nốt bồng rong phê sẽ chạy rưu môi có à hai quát chúng dương ai tụm nốt bầm rong hái dương ai tụm nốt bầm rong ở quạt bò đi phô bà ha bò đi bô nó ngày nằng hái bên tòa máu chun qua tàu vọt bà bon là thông thấy nè ở phục mà ai sợ bài chết nè nó về để khơi cồn chế pratibat từ tám còn lớn để phô được sát nè hái đằng cồn nô bậc ca đã ở bậc quạt mình chứng dụ chun khăm ái ăn miên ai bậc bạ thì ăn miên ai bậc bạ nằng lợn đai sầm pe nè miên cồn thì vì vua quạt chỉnh châm dương mau du hơi quan này dương sầm pe quạt dương đằng cồn quạt thay được xa quạt phần nắng cứ miền này tha dương chịu bộc quân mình nè cùng ru hái côn rồi bao dương bần to bị dương ta rồi tiết có quát nâng thưa đôi dương chẳng mình chấn dương thưa từ lừa phục mà đại dương thay nắng chia cùng ru muối chia sầm anh chết muối chia bờ lưng muối đầm bấy ao chum không chum non còi nút miền cùng ru miền miệng kia pratibat đầm bấy ở ngay xuôi nó không cả châu ruộng thay là sao nó sờ thoa sầm cung có đôi chia ca top sơn sang côn từ lừa nè miền côn phong này អរគុណណាស់អបវត្ថុបងប្អូនជាមានមោទនភាពចំពោះបងប្អូនអ្វីដែលជាទស្សនៈរបស់បងប្អូនជាយុវជនបានលើកឡើងនៅក្នុងវេទិកានេះតាក់ទងទៅនឹងសកម្មភាពក៏ដូចជាទូរនីតិរបស់យុវជននៅក្នុងពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរប្រពៃណីជាតិហើយប្អូនបានលើកទិដ្ឋភាពពីរទីមួយគឺការលើកស្ទួយការចូលរួមរបស់យុវជននៅក្នុងកិច្ចការសង្គមមានការលើកស្ទួយនៅវប្បធម៌បើការលើកតម្កើងថែរក្សាវប្បធម៌ប្រពៃណីជាតិហើយមួយទៀតគឺទូរនីតិជាកូនជាអ្នកប្រតិ
sa đai bông bông đâm nang ni sật mọc pi sakol vichalai phum phnom penh đai ban lược lai nơ knong vetika ni pot chi ban chi prayoj samrap yuvachun dotai tiet nơ knong ka saksa picharana nơ knong tuniti robos jeung chi yuvachun nơ knong songkum ko do chi nơ knong krusa nơ knong vithi bon chou khlang khmai prapai ni chit bat hai khom sangkhom tha avai dai ka lược lai robos oun tang pi ni keu chi tesna robos yuvachun chenh pi bedong robos yuvachun ko dambei yuvachun phong dai bat អរគុណបងប្អូនទាំងពីរបងមានសំណួរបន្តទៀតតេតតងទៅនឹងសកម្មភាពរបស់យុវជននៅក្នុងពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរនេះនៅក្នុងពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរប្រពៃណីជាតិខាងមុខនេះគឺថ្ងៃ14ដល់15ដល់6នេះគឺសហភាពសហព័ន្ធយុវជនកម្ពុជាសកាជាមួយនឹងក្រសួងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធដទៃទៀតនឹងរៀបចំនៅកម្មវិធីដ៏អស្ចារ្យមួយគឺអង្គរសង្ក្រាន្តនៅក្នុងពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរនេះអញ្ចឹងនៅក្នុងនាមបងប្អូនជាយុវជន
cá bờ rốt vị thi mua đam mê nằm lái được bao nhiêu buổi chốn nơi khăn ông ca lướt đồng ca ấn thay đặt ra vào thò vào bên này tình hình là bao khmai dương ta ôn dư khơi những mấy ông pi ca đẹp trong cam thi ông cô sang ca ní đại đẹp trong đòi sạp phiên sạp phong dùng chân cam bị chia và xung chơi vào con chim phụ nữ và chim phụ cam vị thi ông cô sang ca nó về để nhom khơi ca sai bên này cam tam tù tù nhom nhẹ và nhẹ thấy cam thi ní đôi ta dương thua tệ sắc xa pi pi sang ca nó nhom prap pi khang đắng tháp pi sang ca nó dương miên prau thì môn sao tệ về lâu ní dương khơi miên pi tha ông cô sang ca bình chứng dương khơi tha ông cô sang ca ní miên này nè miên này chim phụ ca pla đô nữ sẽ đây mình cột miên này ta dương tự tu mình cột tham ái hài dương miên bẩn lư tham ái hài dương miên vay để lo hài chứng ông cô sang cạn ấy chúng phu ca châu ruộng bò dụ chốn nhưng khơi tha lo đời xa ta chăn nấm nắng bên nhom cật mình khâu té khu lợn ti bẩn buồn rồi chăn nấm nay bờ xa ông cô vọt phong bình chứng không niêm dương chỉ dụ chốn dương đăng cún từ lơ bộ bạc ca đây chốn từ lơ bộ bẹ bộ rò dương để nẹt co sang ông cô vọt nẹt tháp bàn á nẹt bằng cát nư bay bám xem xén đại miên nư tam chấm lạ nay bờ sát đại miên nư đại miên sơ xê pi pi sang cạn nư tam chỉ la chỉ rắc mình chứng không niêm dương chỉ dụ bút chốn chia sơ so trung nay bờ tê chiết dương trâu lơ tuôi nắng mình chứng sơ cam phê môi nắng cứ
mình thấy không niêm nhom chỉ dụng chốn thay bật tại nhom ở ban châu rúm rồi vô ở ban châu rúm vận tải nhom nói cả châu rúm off off quan tro nơi sự cam phép năng rú tha công ro này na năng lực hơi tha à vậy để chia sầm bắt bao bao thua bao chia nó vì miên nằm lại chăng dương trong bằng hai nhau bị phô lộ đăng tha khăm ai dương miên bao bao thua khăm ai dương miên bờ bay ní miên tùm liên tùm lọp chứ ba lo na đây miên cha nơi tam bờ sát nâng sỉ la chả đặc mình chăng dương miên chơi tại thưa thì dương thưa dương miên bài bát dương miên được biết về rẽ dương đồng bay thưa ao bị phô lộ đăng tha trôi chăn lắm dương miên nước nông sọc khăm ai bật mền hai bờ sát ông cô vót chia bờ lưng rồi bọc mày bật mền chẳng hai bàn chỉ dưng đã tha ông cô sang cạn vâng ông cô nói chấm phu ca chả bọc ôn tại tiệt tôi cần nâng cam vị thi ông cô sang cạn để đẹp trong làng đòi sạ thị sạ phong dùng chuyên campuchia để được đồng đòi ai đầm hôn bần đi và hai nâng sạ ca chỉ muốn nâng sạ bàn để tiệt phong ở tây tiệt ôn chỉ dùng chuyên được có đôi chiếc bóng đá có đôi chiếc ôn say phong đá có đôi chiếc giúp chuyên từ theo bật tê bất chỉ miên một tận thiệp nở với đây chỉ cả đôi tam cầm nết chỉ cả đôi trong này cam thì ông cô sinh cani có đôi chỉ cả châu rùm là bao giúp chuyên này không cam thì ông cô sinh cani thì dạp bảy ngày hai năm miên cả sáu tuổi tam bây giờ cảnh trạng thường tu bây giờ phong đá chắc là vậy từng ốc này để dương thua này cứ từng ốc này làm bài vào bật thoa làm bài từng ốc này và ốc côn na ចំពោះប្អូនទាំងពីរនៅក្នុងនាមប្អូនយុវជនប្អូនយល់ឃើញថាការប្រពៃណីបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរប្រពៃណីជាតិនឹងគឺជាពិធីបុណ្យដែលមានប្រជាប្រិយភាពជាងគេដែលមានដែលបងប្អូនវិជាពរដ្ឋក៏ដូចយុវជននឹងគឺថាអបអរសាទររីករាយទទួលមង្គលសិរីនៅក្នុងពិធីបុណ្យនេះប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងការប្រពៃណីបុណ្យដល់មង្គលដល់សិរីសុស្ដីនេះ មានបញ្ហាប្រឈមមួយចំនួនដែលប្អូនឃើញថាតើជាកាសកិច្ចរបស់ប្អូន ពេលដែលប្អូនយុវជនបាទអាយុវ័យមួយចំនួនដែលគាត់មានឱកាសបានជប់សម្រាកគាត់បានទៅលេងស្រុកកំណើតឬក៏នៅតាមភូមិឋានសហគមន៍ផ្សេងៗនៅតាមនិគមជនបទគាត់មានអំពើអសកម្មមួយចំនួនយុវជនមួយចំនួនណាមិនមែនទាំងអស់ទេគឺយុវជនមួយចំនួនគាត់មានអំពើអសកម្មមួយចំនួន ដូចជាការបង្កនៅអំពើហិង្សាការបង្កនៅភាគអសកម្មមួយចំនួនដែលតាក់ទងទៅនឹងសកម្មភាពសង្គម អញ្ចឹងនៅក្នុងនាមប្អូនជាយុវជនតើប្អូនមានអ្វីជាការសំណូមពរដល់យុវជនមួយចំនួនដែរដែលបង្កអំពើមិនសមស្របដែលបង្កនៅអំពើអសកម្មមួយចំនួននៅក្នុងសហគមន៍នៅក្នុងសង្គមដូចជាការបង្កអំពើហិង្សាដូចជាការបង្កមានការគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ក៏ដូចជាអំពើផ្សេងៗដែលប្អូនយល់ឃើញថាជាអំពើមួយដែលយុវជនគួរជៀសវាង តើអរគុណមកចំពោះខ្ញុំវិញសំណងពររបស់ខ្ញុំគឺសូមឲ្យយុវជនទាំងអស់ក្នុងវិធីជួបឆ្នាំខ្មែរយើងខាងមុខនេះនៅពេលតលែងស្រុកកំណើតហើយនៅពេលដែលចូលរួមអបអរវិធីបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរយើងនេះសូមឲ្យយុវជនទាំងអស់ជាផុតពីការបើសិនជាអាចជាផុតពីការសេពគ្រឿងស្រវឹងផ្សេងៗបាទដែលបង្កឲ្យមានជំនួសផ្សេងៗដូចជាវាយកាប់ចាក់គ្នាអីនោះចាបើសិនជាអាច សូមគុំធ្វើវាបាទអរគុំអរវិការឡើងបាទចាហើយមួយវិញទៀតសូមឲ្យយុវជនទាំងអស់គុំជាមតោជាអីនិយាយរួមការធ្វើចរាចរសូមឲ្យមានសុខភាពទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំទាំងគេអីបាទពេលធ្វើដំណើរជាអធិស្ឋានគ្នាបាទដើម្បីបានសុខភាពទាំងអស់គ្នាដល់ស្រុកដំណើរទាំងអស់គ្នាបាទហើយមួយវិញទៀតចំពោះពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំនេះដែរខ្ញុំសូមស្នើពរដល់ភ្នាក់ងារសមត្ថកិច្ចនៅក្នុងភូមិស្រុកនានាសូមគាត់ជួយធ្វើអន្តរាគម នៅតាមវត្តអារាមតាមភូមិស្រុកអីនោះព្រោះថាភិក្ខុជននៅពេលដែលមានពិធីបុណ្យផ្សេងៗអញ្ចឹងវាអាចមានបញ្ហាតិចតួចអីអញ្ចឹងខ្ញុំសូមគាត់ជួយធ្វើអន្តរាគមន៍ដើម្បីឲ្យយើងនឹងបានសុខស្រួលក្នុងវិធីចូលឆ្នាំថ្មីទាំងអស់គ្នាបាទហើយចំណុចពិសេសមួយទៀតដែលខ្ញុំចង់និយាយគឺក្នុងនាមយើងជាយុវជនខ្មែរតាំងពីដូនតាយើងមកគឺជាតិខ្មែរលក្ខណៈសម្គាល់មួយគឺមានសន្តានចិត្តល្អរួសរាយរាក់ទាក់ចំពោះគ្នាទៅវិញទៅមកប
chẳng mình tụng nó ấy tới tôi trẻ chia sẻ kia nì dây kia đói tam son tại vì thi bác nhìn nhận rồi kia đồng bây ở ban nơi ở son tại phía tiếng ở kia bạn chẳng ở cung nạp ôn sợi chân na đại phổ ban lược lại nơi test nạp có được chiếc nôm phô to khôn nơi không niệm ôn chỉ dụ bổn mà nè hỏi sừng không thắc lâm sa tặng ngọn nên được ban chút chiếc đòi dụ bổn là tí có đôi chi sao đôi chi bom ôn dụ bổn là ta mình đã khai sọc nền nỉ phong đài bạn ở cung chốt trong phố ôn vật thụ bình ở với chi sừng nôm phô ôn trong khao nơi không niệm ôn chỉ dụ bổn làm bây chấm rối nhau dụ bổn bao chiếu nâng châu rùm căn thạch sẽ cam thăng tiết nơi không cây ca sừng cung nơi không cây ca và thoa và hay chi bớt xét cứ nơi không bị thị bận châu tháng thứ mấy ní
chấm rồi ở chùa bao nhiêu những cầu ban nơi ăn vặt nơi cồn dục bay phum khum miếng vật thiệp đam bay thua ở phum khum đôi đôi chân sạc cùng bao nhiêu những miên san thịt phep miên sóc san thịt phep miên cá sả bài rìa nơi không bị thị bận châu tham khmai và bay ni chít bao nhiêu mà xong chừng mà ở cồn chùa sùng ngô bỏ bóng chỉ cá bận na bị thị bận châu tham khmai dương những dương chong ao propert tới đầu sự vật thực tiếp nâng sự phép mình còn bằng chứng chúng tôi dụ chốn trong cơ thể sự ổn định đối xa tại các cái nhà bỏ dụ chốn dừng sập ngay nâng quật prập tôi bị môn thì muốn dụ chốn dừng mau từ bốn quật chạm đầu liền trụ bờ rầy còn tái đợt về sập ngay nâng nhóm mới chuẩn ngoan nhóm nâng ăn chơi trụ tê bờ rầy còn tái chơi phật sả bằng chứng các cái nhà bẹp nâng dừng thời ta châu ruộng nâng học kia tiếng là phục một đai tiếng ấy thời ta prap ông pí ta côn bị bắt robot sara tha ta cà na dương miên sara tứ bên chứng ông pơ hăng sa kru thanh chả ra chó có ca lăng đôi sa ta sara nâng đài bên chứng dương cua ta chia viên chùm nói na đài đài dương dương khi nhom miên mình khót tha mình ao hộp sara đây bên tai dương miên cùng rắt dương miên cùng nát dương đăng cả lạ thì sa bên chứng dương hộp hộp ban bên tai dương miên ca cùng nát tứ ruột sai ba thay bên chứng chùm pu sầm nón pu robot nhóm chùm pu dù chốn miên đi tha quạt tập tia xong rồi quạt cướp cho bà chia ra cho cùng bà bò lươn về đi pru tha cướp thanh chia ra cho cứ thôi bắt bong tiếng trộm sầm bát nâng ngày dụ chỉ vượt hái bà bò được đó xin từ cái chia tiệt đi pru tha cana menu dương cướp thanh thứ bắt bong ngày dụ chỉ vượt thứ hay là muốn chỉ dụ chuồn phong chỉ cầm láng để cầm bông tai lực tui xin từ cái cướp sá nâng xin từ cái chia chứ cana bắt bong thứ cướp sá và con chỉ miên bị bắt này chẳng dụ chuồn tại cái cua quen ngay ông pi cướp thanh chia ra cho nâng đôi bữa sau robot sầm tai chặt kẹm hà sơn nam đây để chôn sàn chứ. Thà thằng hai nâng hai sái cùng oi miến cua thà chả trò. Bình chứng dương tới châu luôn thằng óc nè. Chấm pu thằng hai bón châu chín năm khai nâng số mồi dụ chôn thằng óc châu luôn lên là ban vị chi bảy. Đâm bấy thay là xa nư sầm bát và bát thò robot chiết dương oi cung vung hai bằng hai tự an đại chiết tha khai dương miên và bát thò khai dương miên và bảy ní khai dương miên là tạ sinh nhàn đâm bấy ấy cái đắng. Tha khăm ai dưỡng bật chìa chết xa mũi đá miên ca ri chìm ra bạn hãy chìa trong khai phô ôn miên vậy chìa ca chuyên bơ của đôi chìa chân à làm trong khai bọc ôn xong chênh bạn chìa trong khai ní nhưng bạn xong khăn tay phải tổ phóng chung phù ca bọ sài tờ lơ ca sài chìa mùi chìm nguồn hay có kết tha phê mật tu rực tè xin kì chốn có bật chìa dục dồn nhưng bạn xong chúng tôi đã đọc bệnh mất tù rực tế sinh nghị chốn chia vì xác lúc xa xa cha nơi xa cao chia lại phụ mình không bình thẳng ốc nâng nẹ miền côn là bọc nhóm xôm ôi miền xe rây miền côn xúc hẹn miền côn nó không còn cửa xa nó không có cả bốn chỗ chăm thầm ảnh và xôm ốc côn chị chăm cơ này nếu khiếm xôm ốc côn bọn lâu chúng tôi ở kia đây dựa ca này tù rực tù bà dọn để bán phá đọc là ca ôi niên khá nhóm nâng rung tàng ở bóng đại chia sau sự gặp một vị sự gặp chia lại không còn không quên mang một bánh trên nhà tôi sự nặng để tại tôi chỉ muốn làm thị bón cho chẳng mai này hai nên khi em có sông ở cả sông hoa cấn đó là kêu này kêu này kêu sát ra cha thành ngõ nơi sự gặp chia lại không không mang không quên sông ai quát miền sài sút đấy trên bằng cốt nên miền sông có thêm lo nó không ngọt cả bón cho chẳng mai hàng một này nâng xóm chôn phó đoàn ở xa nước xa vì xa tình ốc này nó không thể bọn cho chân năm thông mây khẳng mộng này xóm ai bác vào đoàn sử dụng thiếp nó phải phơi rộng nào tất cả cùng nào xóm ốc còn bạn đời xa tại tế vì liên bà mà đoàn phí cùng nào khu vực xa đại dương mình ảnh bằng to cao bệnh xa bàn tiết chân chị trong khói bọn xóm ốc còn chôn phó ca chủ bọc ôn nơi khăn cảm thấy ní hào xóm chôn phó ôn nơi khăn phí thị bọn cho nhau khám ai có phải ní chết xóm ai ôn tụ tục bàn này xóa phê lọ bà nhà viên vây hay xóm ở đây khăn khá làm bấy cho rùm giá sạc cam nơi khăn cảm và xin cùng chết hay xóm ôn tụ tục bàn chụp chơi nơi khăn cảm sạc sàn nâng ca nghĩa nâng kỳ vật nơi phê là nạc cốt ní bà xóm ốc còn xóm chôn phí bà ốc còn bà xâm đạch trung ai đoàn lô chung tiếu lô gồm sinh này cái nhà chơi tì gồm năng chơi tì mệt rấy cách việc hiện ra là viên trong bát chơi mùi năng đầm nan đến chất mộc phí xa con vật chơi lại phù mâm phân bình đã đầy ẩm phí ca châu rùm bà dù chân nơi khăn phí thị bọn châu trang khmai và bình ní chết bàn bà đo tì bình chọc bọn tay trong sân khâm thà là tập hò lại ca chanh phí ca và hiện ra nơi khăn phí tì cả ní nâng ban chi bà giáo nâng ban chi khẩm đất dụng bò lò lò chỉ trả ơn xâm rạp dụng bà chân cậu đôi chi ca châu rùm chì mùi nâng cừu xa là bà dụng bà chân đàm bây chùm rôn ở dụng bà chân châu rùm căn tài sạc cam thèm tiết nâng cây ca sẵn cung cây ca và bà thoa đàm bây lực tui
và bắt đầu bởi ní tùm nên tùm lọc khmai nơi khôn ông ổ các bí thị bồn châu trang thamay bởi ní chết ní hồi dư tầng ổ khí ní chi mà chắc và bắt đầu dư tầng ổ khí ní cứ chi mà chắc sẵn cung chi sa mạch chức sẵn cung tầng ổ đối chân này dư miên cả tạp bởi cách nơi khôn ông ca châu rùm lưu đồng ca ơn thay ra xa và bắt đầu bởi ní tùm nên tùm lọc bởi bọc khmai dương chắc sẵn khâm thay dư bởi chân nâng dư hồi nâng châu rùm bạn dùng trong sông chia sẻ đời sau tại cả bộ phim sản này cứ chỉ cả lực lượng chỉ test nào bao nhiêu chuẩn bạn ở quân chụp cả tạm đang test nào bao lúc này bạn ở trong vị trí bên châu chăn thay propay này chết này sông buông xuống đó là vật thổ sản xuất nâng tiêu đa chăn thay chui bệnh thay ra xa không khương prehri chân chạy cả bên chia có đôi chỉ bờ chia bờ rót nơi tu tiền vật tì ở chụp tại nâng sắc đầy sốc sắc đầy chìm ran cùng mấy click lại lời nâng sông chụp tại put up tiền bùi bạc cá cứ ở dụng bản đạo sốc khắp lại cùng mấy click lại lời នៅពេលនេះយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នានឹងក្រុមការងារនិងនិស្សិតមកពីសាកលវិទ្យាល័យភូមិភ្នំពេញសូមអរគុណនិងសូមគោរពលា